everybody. It's your girl Blue KITTY, and welcome back to Life in Josie with Daz podcast. Today I'll be filling in for Sis Eletu, and I'm not alone. I'm with. Flash kumkani sibana selale big flash. Elamaki kotikel kulumbu soul. Yeah, I'll let my guest as introduce. Gama ayifana Mr. Haimani. You already know. So today we have Aifani. How are you? The grand is one more, right? Wana? I'm good. How does it feel to be back? I think that's the first thing in Funibus. How does it feel to be called to sis? It's not nice. Okay. If Bunez Nangabi, you would know it's not nice. Yeah. Yeah. So I'm sis Lihle. Yes. Okay, hello Lihle. How does it feel Be back in Josie. to be back in Jozi? Mabini la macala. Likhona licala eli abantu balibonayo right now. Linxibe kamandi ohlobo. Likhona elinye icala elinxibe ipijama lilala ebusuku. Ela cala linxibe ipijama lilala ebusuku lithi yo ndizothina apha. Oh. Kaske ndiyotya eCentral ama-Niger. Or bese Kapa somewhere. Yo. So how are things going like Ngoku? Are they any different from last time? Yeah, they're always different because every year we are cooler. Yeah. So every year ungumuntu ohlukileyo, you're a different person. Wava into ethi you never cross the same river twice. Yeah. You know what it means? What does it mean? I think also low key, like you can't make the same mistakes, I could say. But what does it mean for you to not be able to cross the same river twice? Like Nangumlambo, you cross, Yeah. Pindu ubuye cross. Oh no, you can't go back. You already crossed. You Why can would go you back, go back? Why would you go back? but you can. But why can't you cross the same river twice? Why? Because if you cross it now, by the time you come back, lamanzi bekhona before, sebuyahambile. It's new water that's there. So it's not the same river anymore. So when I come back to Jozi, it's not the same Jozi I was in because everything has moved. There's you now, there's Lihle now, there's Flashy. Sibane se-light ngoku. Kukho El Nino balwayo ngoku. It's a different Jozi. It's a different vibe. Yeah, bo. So I'm landing kwinto e different. So every time I land, I'm different. The whole environment is different. So that's what I mean. No, that's deep. Is that heavy, bruh? Is that heavy You know? to get here and have different energies than before? It's not heavy for Mna. It's not heavy. No, it's not heavy. What makes this one different from the previous Lambo? Like I was saying, Bana Lena, there's this blood in the river. Yeah. Bone, it ain't even ngoku. There was never a blood. There was never before. blood before. AKA blood. Never blood before. Even Leaka, aka, it was a different type, man. Kubone like beef lifumana esilaheni like ugeme. Lena ndibhizi nayo ngoku inyama enhloko ngumnqambulo lo. Qadidi. And cheap ke qadidi ke yazi nawe ufumana. It's like yo sizawulwela i60 rand. Like sizawulwela i60 rand. Yeah. Like ugeme we400. Iyavakala, you know, like you're making sense. And ithandi but ke sizayisombulula. Yeah, email. You mail it, Sizayisombulula. you mail it. Ndivile la beef la track short man. Yeah. Ndivile la track. It's a fire song. Indlela odlala ngayo ngeflows ndifene hip hop yabo. Awudlalile ngeflows unikhumbuze uKendrick no Drake. Jovicho. Kendrick ulwile pha, ulwile Hayi ke Kendrick. ndisebenzile mos. Hayi ke yasiqhwaba izandla bafethu. I know. Izandla. Aw Mr. Haimani. Ndibuye ndise fresh mos. Hayi yo. Ne. Bengithanda ukubukela napha ngubani kanene ubhuti omkhulu nguNtswayiza. Twice. Yo. No. Mani yabona isiXhosa ndiyazi man uyenza njani la urapper kamnandi ngesixhosa But flows. uyatyibilika. I Flows know zakhe the azicingi like Ne. uyatyibilika man. Na oil. Yeah. Yeah. Yeah, I know Baby you. oil. Man, better le way. Thank you, I thank you, wanna thank ask, you. what inspired you, like rapping your scars? Because die designer andifuna usound ngathi ndi too much yes but ndayi designer into endandifuna uyenza before so it's kind of like ubuze umuntu ubana why usenza i-bands like
singu-Mercedes imoto esizenzayo ngo-Benz zonke imoto eziphuma apha zaphuma zinala badge ethi Benz Mercedes because this is who we are. So mna ndayenza lo design before ndingena, so yonke into endiyikhuphayo it has to come out ayifani hayi mani. Okay. Yebo, it has to come out ityibilika uhlobo ayibeka ngalo. But okay, let me take you back, Brad. That song was supposed to be sad, but I couldn't find it so sad because indlela wawuyibeka ngayo Aphi uzungidlalela ingoma ezimnandi. Yabo, that song it's so sensitive even nakuwe, but indlela, brother, the first time I heard that song, bro, dance Zuluin, like literal, I was there. Have you ever like escalated from your own body and take someone's body? That shit was too deep. I was Mam Tembo at that point. Wow. Yo, Yeah, big bro. ups. That's not deep, bro. I didn't design that thing. That is like real as a kid. Yeah, bro, a young kid. Sure. Yeah, bro. So indlela wawuzibeka ngayo le ndathetha ngayo umntakwethu. Your design of flows, as much as they in a normal eye it's gimmicking. Yes, Yeah, bro. yes. That's part of your designing, but I wanna know, is comic part of that design, part of this look? No one does branding like you in South Africa. I think people need to know. Grootman still does the same thing, but it's not without. I say you're like Tony one, yeah, but you're still doing the same vibe, but in a different, I don't know, different river. Because yeah, but Iyavakala, bre. so the question how did you come up with these things? Yeah, but I'm not gonna cut El Nino because he did throw Ukubana. He told you Ukubana is Xhosa. I'm the one who told Ifani to rap in Xhosa. Yeah, but we're not gonna talk about that beef too much. Yeah, but the Funa State about the educational side of you. Yeah, but uxola mkhulu wami yeah. ndingaqawulanga mkhulu wami before uphendule Sure. yani kule way ubra itshoyo nami ndiyanqena like uyakwazi uzibranda bra bendisandomamela enye ingoma ka-remix kaBlue Papa omnye umdida weqolazi uphethe Sure. uBlake ira uBlake uneline phaa thetha ngezaza lika-Ifani Sure. yabo Yeah. You know, so yeah, we do see that, Buddha. And in terms of branding, I think singayqala apho. Yeah, but maybe you were a kid when you were designing this thing. Yeah, but even insanity can be sanity, and nobody will understand what we are till we have to paint it up. How did the world understand you? Ndiyakova bre. Lo mbuzo ulula kum in the sense yokubana awukwazi ukuthi ayifane and skip i-foundation yaka-ayifane, which is isikolo. Eyami foundation iqale esikolweni. So fortunately or unfortunately, if uyayisusa lando ayizokwenza sense into endiyenzayo. So if uzathi for umzekelo ba basuka ayajoka lo muntu akanangqondo sisibhanxe. Yahlekisa, but why ke ngokuyisusa lento bana ugelezile lo muntu. So uzaba sisibhanxa njani? You get what I'm saying? Zikhona izibhanxa zamanyani. Bakhona othonqo bamanyani. But abangena degrees eziyi2 from a UCT. Baphulileyo, abangena sama. Yebo. You get what I'm saying? It's like zi different izibhanxa nothonqo, yebo. So you cannot discount the fact that they graduating. So yonke into yami izawusuka from la foundation. Yokubana lo muntu ugelezile lo muntu. And then after ndigelezile, here's the best part ke ngoku, or the best paint on top of the foundation. Dayospana for a brewer, SAP. Ndafika phana ndafunda ndaqala as a trainee, yabo, engineering trainee. Ndafunda for 2 years to become an engineer. And then after 2 years engineer. Meaning ke ngoku they understand the business run njani mos. They understand the brewing hamba njani, they understand the sales hamba njani, marketing, branding, yonke la nto they understand from inside. There's a beer at that time. Not doing music, but there's a beer at that time. And here's another thing. Can't configure be up employee SAP. Can't feel be wonke. The figure SAP ndenza la nto bendenza esikolweni. The top. Yebo, same time, because i-character yami ndathanda ukwazi more, ndathanda ufunda, ndathanda u-excel. Same thing eyenzeke emculweni. Ungena kwami emculweni can't figure ndihlale underground. Ndifike ndafuna uyapha etop.
sure. that ndayofika phanda bambi isama that nansi because i-character yam leyo. You get what I'm saying? So before uthi hey ayacutsha lo mntu, don't discount izinto lo mntu ebezenza along the way. I-brand kayifani is to get to the top. So ke ngoku xa bona kudlalwa ke ngoku instead of uthi yo sisibhanxa zibuza bana why? If lo mntu une timing, maybe why eyenza ohlobo? And it's working. Here's the why ke ngoku. Yabo xa drink efana nale score or i-Coke or whatever. Into abayenzayo from the inside of the company now ukwenza wena umane ubuye so masifumana ezimali zakho ezi-12 francs zakho ezi-12 francs zakho chatha ipisi yeswekile chatha ipisi yeswekile ngokuthi vala umlomo sele wena yo imali lento yazi xa uya napha ko-KFC ibhani yakhona kuthiwa chatha iswekile xa utyala kuku yapha ithiwa chatha iswekile. Why? Because iswekile iyakwenza umane ubuye ebantwaneni abancinci bathanda nona abantwana swekile thanda into esweet umntana chatha iswekile. So xa kuya ku-branding xa ufuna uzibranda, let's talk to abantu abazi-artist kwi-branding yakho you have to, if ufuna abantu mamane bebuya uthini chatha iswekile chatha iswekile nansi iswekile ke bhuti Hayi. nansi iswekile ke bhuti yebo incanga ikeyiki le So how did you come up nale? le iswekile Image, le okay le iswekile. iswekile right le iswekile is a broke man's drip lena ithi bendi-formal ndinemali ndi-rich but ubomi bandiluma but banchiza yabo banchiza but here's the main thing you need to pay attention to, the person not the clothes, because lo mntu is still alive. Powerful. Some people are defined by the clothes, but this person is the same clothes, but this keeps changing. The inside person, I keep growing, I keep becoming better, but impahla staying the same. Abanye abantu upgrade impahla and remain the same bone. Ndiyakuva mna Thathi mkhulu. swekile. Thathi swekile bhuti. Ndiyakuva. Yes. I no, this swekile put I know. I spanile the swekile, bro. And the funny part is the fuckery part. You don't even show a wrinkle skin in you. Yeah, bro. Hence I said it feels like disahamba nala continuation yakho of that. Yeah, bro. And iminyaka ngoku you don't calculate it with decades like 10 in terms of you calculate in moments by izinto ezenzekayo yabo. So now uqala ke ngala xesha le corona lapho uqala history khona and then continuation ye history they used to calculate it through via centuries. Now you don't even use centuries because people don't grow up. Yeah, but that's why my generation doesn't grow up. Your generation doesn't grow up too. Yeah, but even your generation do grow up. But where now you still look the same. Yeah, well, I guess. Let's swagger. Thathi swekile. Thathi swekile bhuti. Yeah. Thathi swekile. Do you think it was important for Ba like to go back home? Eyam ijourney, the home part eyam ijourney will not make sense in the music side of things. Yeah, but because I link it. So before ngona ngiqala umculo, I always used to separate MZI no iFan. There was MZI, there was iFan. And ngumzayifani moslo. Ndazi as umzayifani. But after ke pushile the iFan music, kuyo suppose bana ezi characters zijoin. So that means iFan now I had to come out and abe kwi cameras. Nimbone bana ngubani lo mntu ocula ngo ewe no shake nengoma ezimnandi. And then xa ndithetha apha I have to speak ndisebenzisele voice lo mntu ndinguye. Right? But now the musician utsawuthini abantu are following the musician iFan. But lo iFan ndingummusician uhleli phezu komntu Umzayifana. ndingutaka Musa ndingubrother kaSgay yebo lo ndingumninawa kaBhiza yebo. So kukho laa mntu ndingumzukulwana kaMamthembu. Okay, niyamazi Mamthembu, so nizathi of course umzukulwana Mamthembu. Okay ndi-nephew kadabawo wam yebo. So laa mntu kusafuneka ekhulile, so every time ndisemculweni
akaqhubekeki laa mntu because ndilapha right now. So akakhuli laa mntu. Laa mntu uhlele kasi akakhuli laa mntu. So at some point bendidinga for my own journey, own MZI journey. Ndiyokhula phaa because kukho izinto bengazi-understand ndisakhula. Uyokhulisa laa mntu. Ndiyokhulisa laa mntu azokwazi ujoyina. azokwazi uunderstanda. Ndinga-understand ezinye izinto like i-relationship namantombazane because ndizibonile ke ubana hey man bendinga-understand mos phana phaa benga-understand uba umntana ukhula njani. Yebo uhlala ujonga umntana uba hey man iyatshintsha mos lo mntu every week. Awudili nomntu oyi-one mos apha. Ngokuthanda le habit ngokutshintsha wale way. Yebo umzekelo nangu udibana nomntu mhlawumbi ndidibana noFlash. Ndithi hawu Flash eyigaga yomntu kodwa liyawuthi lincanywa le chap. Yebo mhlawumbi wenze loo nto ayenzileyo. Yebo ndimncanywa uFlash. Next year andimncanywa uFlash. 5 years later andikadibana noFlash but nalaa nto ubana andincanywa le chap. 5 years later, right? Because man senza umculo. Now here's the thing about ubomi. La Flash uthetha ngayo 5 years after utshintshe the following day. Yabo ke utshintshile lo Flash. Mhlawumbe uFlash uselele into zakhe ezimnandi walala wavuka kodwa yishile bendenza izolo ndigqithile phaa. Yabo udifferent lo muntu omjajayo. So if you understand ubana abantu bayakhula abantu bayatshintsha uzawuphele wena ubamba igrudge nalaa mntu wakudala wagqitha laa mntu. Omnye umzekelo is mhlawumbi ukhona lo iPhone wamosha uEl Nino and uthi tap lo iPhone andisenguye ngoku gqithile phaa khulile mna. And wonke umuntu in life goes through the same process. Lo lihle is not the same lihle wa last year. Lo lihle won't be the same lihle wa next year. So if you don't understand uba abantu bayakhula uzawubamba igrudge. And igrudge liza kwenza ungakwazi uxolela and forgiveness is part of life. Uzosindeka wedwa buddy. Okay, on a lighter note, talking about umculo at least. Yeah. Yeah, and a bit deep kakhulu. Do you think it's important to collaborate with not only abantu who also do the same music as when, if I could say like Klambi genre, Xhosa, Xhosa trap and other genres. Do you think it's important to just collaborate in general? I think it's important to have fun in this journey yomculo. It's very important to have fun. One main reason it's very important to have fun is because incinci imali on the journey. Ininzi xa ufike phaa phezulu. But on the journey incinci imali. So the best thing you can do for yourself is to enjoy that journey. Because sincinci rewards. So if le mali ayizukuvuyisa apha, what other choice do you have? So have fun in doing the way. Collaborations, do them if you are having fun. Sure. So uzifostela kwikolebo. So uyifostele ikolebo. So do you take like your music as a career okanye it's just something you love doing and not even a hobby? I don't take it as a hobby. I'm like, so it's either something you love doing fully or as a career. Eyam career, as you may imagine, ayingomculo qha. Because the engineer. Oh yeah. Yeah, so I will always be an engineer. I'll expire as engineer. Once you graduate, I'll graduate. So I will always be an engineer. So I do feel like that's my career because I'm an engineer. But umculo, it's something, like I said, I design about. I need to write a cycle of my life. They drop in 4 quadrants. So this is something I need to do for Muna. I finally came and released 4 quadrants. First, second, third, fourth. First quadrant he looked like this. Second quadrant he looked like this. Wabuyela iphara ku third quadrant. Wasdropela izingoma wenza umlilo. Nangu ngoku yitimer ku fourth quadrant. Kwakhona leyo baphela bayisquasha bayitya bagqitha. Yeah, singanga kude this whole segment is about you, Quadrant. Well, and then at the very same time we celebrate our own people. Siyathanda ubanga. Especially I think each tribe, when you see one moving, iba excited. Galumdu wabo. AmaZulu will always be
for Zulus, and the Xhosas will always be for Yes, Xhosas, and yes. we do it too much, but we don't do it umntu xa eqala siye simvuyele umntu xa epha phezulu yabo. But now ndifuna uya ke ngoku kwi-root zakho yabo. Have you ever wondered and trail back and scale your lineage or your family tree, ukhangela ubana hayi man zikhona iskeleton zalo mntu ndinguye baba phambili? Those things, those surprising things. Sorry, Blue K for going there. Yeah, well, so do you have those references zabantu kwabantu bakowenu? Yeah, even on your mother's side, on your father's side, of which I never heard you like talking about the two parents. I only know Mamtem, umakhulu wethu lo. Yeah, but so we never heard such stories. Yeah, but and such stories, they really mold people. Yeah, but a negative thing will always trigger a positive. Akho mntu unenhliziyo yo prove point njenge failure. Nangabantu abanganabazali. Yeah. Nabantu abakhuliswa single parents. Those things happen unconsciously without you being aware. Ukuba ufuna prove point bana hayi man I can be. Yeah, well, so to have those skeletons, but I man, in my family history, I had time to study this guy, or to had like such dreams, or yeah, well, maybe some of the deeper reasons why you went back. Yeah, well, maybe they're hidden, or you're not revealing it. Yeah, well, sorry for taking you there. We love you to a point of banner, yo, bro, we really wanna learn. Maybe someone else might be going through. Yeah, ndakuva bre. Yeah, ukhona bakhona prof. Oqala kucala le timer. I-timer ye-timer. Ndichazelwa ke ngoku as ndikhulile because like I said, ndikhule eBlawa, ndikhule ndingamazi utata, so ndikhule ngamazi utata. But after ke ndikhulile, ndakhula ke ngoku. Ndamazi ke ngoku icala la katata. But unfortunately by the time ndiqala umazi wasweleka. Usweleke nge-COVID. Yabo so ulidlozi right now. And then ke ngoku ndazi ke ngoku i-sisters zakhe. Sisters nabantwana osekhuliwe mos. So ndazi abantwana bakhe babo, so ke ngoku sizi cousins sonke kumnandi ngeChristmas family kuyancokolwa. So utata katata turns out bana wayithanda ufunda bazange afunde formally back in the days, but wasifundisa ufunda yonke lawe wayithanda lawe, and then abantwana bakhe came out bezingqondo, so bonke bazi graduates, bonke bana more than one degree, including time kubona so kuyafundwa kula family. And then ke ngoku baphinda bazala bona third generation naphana ke kuyafundwa again. So yaboke mina ngichaphakeleke dikude nabo, but yazofikelela kum nami ndezizwe ke zenzeka kula family, but ndizoyibona sendikhulile ke uba man isuka apha le so ndayibona lo hlobo bayisuka yaphi. Yeah, that's beautiful. That's beautiful. Mkhulu wami ndizaba impoku mina ndifuna uluma ndivuthele. Sure, I hope impuku yemali uzane mali uluma ndivuthele mkhulu. Mkhulu kokuqala Mancome uliqala mkhulu khona pha iline echoyo kwedelela uba zange wambona umrapper wesiXhosa kule ndawo. Hayi mna nizange ndambona ndife nenkulu mna espaza mkhulu yabo. Wandothusa wena xa uthi gqinda kuve radioweni wena mkhulu nakuva ku True FM and wathi gqingelela engaqhelekanga yabo, because i-beats zespaza masizi hip hop kakhulu, but wena ndingatsho nithi mhlambi i-trap like umculo wakho ubunayo le vibe ya trap, awuyo hip hop kakhulu, like ubalansile, yakwazi ujayivela yabo, musical yabo. une swekile nala swekile yabo. So ndiyancoma mkhulu, ndiyakuqhwabela izandla ngento yenzileyo. Ndilapha emva kwakho mkhulu, nami ndiyeza. Yiza. Kodwa ke ngoku mkhulu ndifuna ke ngokuluma ndivuthelile qasho. Luma ke bo. Yabo. Mkhulu ndinento endihlala ndikhalela xa ndibuzwa yabo, as thina amaXhosa apusha hip hop yabo, xa sikomparishwa neendawo ezifana ne-KZN ne-PTA ngakumbi KZN yabo. KZN
akhona amaqala pha Big Zulu, Osjava. Siyababona like bephakamisa youngins. Yabo sanibona uSjava ngoku ene hit enkulu neqwalazi. No Big Zulu sana dropping ngoma no Tony Daimani. Bayena noma lo Mkhulu Khethe bekhona ku album kaSimamane. So into engihlala ndiyikhalela mkhuluwa. Ndiyavuya banifumene lithuba nawe ke. Ndive kuwe. Yabo ba. Thina singamaXhosa. Why singena njengabakhuluwa bethu singalifumani olathando kuni loba hey Flash okanye hayi but legend dinale hit khawufake nje verse apha ntwana yam yabola khathiswekile yabo mkhulu lo mbuzo ndawuthanda lo mbuzo wakho Flash because awupheli kum yagqitha uya straight to government qala phale we iqala phana bijam the way because akho point bandize kuwe ndithi faka nansi verse phinde sokwenza 2 cents yebo lamanje uthetha ngawe asihlele KZN jonga KZN supportwa njani financially by itop yebo koko businessmen phana abenza amatheko babhuke abasijava noZak babhuke iartists zase KZN qha ngadla ngoya ku gigs apho dimdedwa iartist from outside si KZN artists zodwa ku events ezininzi endiya kuze Eastern Cape ndifika ku artists zaseJozi pha si headliner pha aku headline bantu base Eastern Cape sibahetha that time festival say Eastern Cape and abantu funeka beflyiswe over funeka bebhukelwe ihotel zininzi they are willing to pay and take that money out of umasipalati bayifaka to his artists zifly nayo away zimke nayo so amke nayo uSjava because uperformile mhlambe ebubeleni festival or whatever festival ekhoy Eastern Cape kill 100k so ke ngoku uthi ke ngoku as artists ase Eastern Cape zizawuvusa njani ezinye if azizifumana ezi budgets and zininzi ke omasipalati abakhupha budgets every year chance like eMonti Pheti bakhupha budget bana yenzani ievent for abantu bathathe le budget bafonele over 011 021 031 Durban wherever izani zanothatha imali so iqala phale we if as budgets ziphuma every year zinowela straight to artists ase Eastern Cape then artists ase Eastern Cape zakwazi uvusana iyakwazi ukukhula ke ngoku then iyakwazi uFlash xa ikhulile naye abiza intwana zakhe ezincinci izani malayithi izani ndizawuperforma for sure kule festival angena staging afake intwana ezincinci qhwatywe izandla yebo ke ngizamfaka kanjani uFlash kumkani if andibhukwa ku festival hayi mkhuluwa diphendulekile kukho indawo exolileyo apha kum ke ngoku yeah and singayigqithanga lento kaGrootman sometimes inyani izofuneka sizithethe brazini I never saw any youngins ezibhukwayo kwezi events ezinkulu zase Eastern Cape yabo ilento ayithethayo uGrootman yabo thina sorry to say this like I said I think we once mentioned it kula episode yokuqala kubana abona abantu basupporta iSouth African media kakhulu abona abantu basabukela iTV ngabantu base Eastern Cape yabo abona abantu babelievayo for example scale kwi summers abantu abawinileyo yabo the biggest song ye summers last year was Bethusile yabo to showcase ubana yo Eastern Cape yabo and compare kids from Eastern Cape and Johannesburg or Cape Town they totally different yabo abantwana base Eastern Cape we do have an identity but we don't have an identity umntana wangapha it's not looking for a deal umntana wangapha kwalacala iphupho lakhe liGaut yabo it's that deep and then ucheke ngoku kwi event is the same faces same rest in peace Zahara rest in peace okay abafanga iGrootman nam Jazz Brothers that's why brothers I love amaGrootman but I always vouch for the youngins yabo xolo ngoqala mkhulu kanene uGrootman unengoma ne yeah nanithanda ibona apha ePark Station sanofika eJozi no Jazz iPudas video ithanda so it's the same
I think and ukhulu wethu wase Eastern Cape is not that cool. Ukhulu wethu, no offense, Khotman, I love you, Vusinova, but we don't like. There's all flash. There's all sininzi artists As in Lindsay Ta- wabiza kuphele le podcast baphele, oko sibiza azibhukwa. Yeah. kule nto beyitsho umkhulu yabo nam ndiyavumelana naye kula way yenzeka mhlawumbi fana nase-KZN ndibukele kakhulu KZN yabo ndiyithanda indlela bamanyene ngayo yabo. Exactly. Enye into endiqondayo uba iluncedo phaya because abantu abasemaqhosheni bakwakule way yo-music like umzekelo ubhuti omdala utira yabo usemaqhosheni umkhuluwa une-label so kulula ke ngonoba i-artist ezi-anti-label yakhe okanye ezikufutshane kuye xa kuthiwa mhlawumbi u-Department of Arts and Culture ukhuphe loo mali Yep. Yeah. bahoste Yep. uba zispane phaya Eastern Cape abantu abasemaqhosheni ngabantu abanemali abangadibani kwa no-music ixesha elinintsi mhlawumbi mandingayinabisi ndawuthetha ezinye Sikhoyika profesh because sithi ababethakalayo Yeah. ixesha elinintsi yabo ngabantu abanemali mosrotman abahosta phaa so bagroova mhlawumbi apesentini bazawudibana mhlawumbi nobanibani phaa youngstana yabo bahamba number yakho no WhatsApp wakho mane book istatus kayoungstana yabo xa ihosta yambhuka i-management imali youngstana at that time mhlawumbi 100k imali i-flights zakhe ne-crew yakhe imali in-accommodation yakhe imali in-transport yakhe but they willing uba mabayispende yonke laa nto yeah kula artist yi-one and forget uba na-Eastern Cape ine-thousands and after beyinike zona zizawukhulisa i-Eastern Cape kwa eza artist Yeah, because at first I used to think mhlambi it's because mhlambi the resources for your artists mhlambi quality of music and all of that, but ngoku I'm just like you can put money into that. there is money There's already money, like, there is like money money. already. We don't need new money. Zikhona ezi budgets already. They exist. Every year they keep taking the money outside. Yeah. or is it because the old concepts they cheaper than the new inventions as an abandwana or is Cheaper it njani maphorisa awu cheap. or the old or Yeah. Azikho cheap iScorpion yazi Kings. bendikhe ndazama uyicinga yabo bendikhe ndazama uyicinga ngoDisemba mkhuluwa because Yebo and baya Eastern Cape. nam bendigodukile yabo ndisekhayeni ndiperforma ke kwezi tavern yabo kwezilali nakwezidolophana yabo ndafumana sibe noba mhlambi ezibrazil semaqhosheni eMonti kweza festivals inqwaba phaa Yep. mhlambi umculo wami azirelate kuwo or maybe Hayi, it's abana not about contact Londo. yakho No, it's not about Londo. Iyakhuliswa kaloku gents, kuyakhuliswana. It's not about ukumamela okungamameli. sure If ndifaka imali, I can always make you hot. If ndifaka imali. Ndingakupromota ngokube the hottest Eastern Cape artist right now in 2 months. Andidingi nowuva umculo wakho. Singenza into ngokupope kuTikTok kuthiwa yawo uflash utswemu ndikubhuke to festival. And obviously with social media people like trends yonke into engathi Yonke into ifly. kuzongena. Yeah, people follow that. bro. Like Checo Blake in and out narcissist. We love these people, bro. Yeah, for but sure. we have our own people who share the same stardom, some that even beyond. Kukabantu aba eningabaziyo fumasek bana uchatha lobu mhlophe wabo. It's beyond abanibaziyo. Cha isibe ngathi bayoyikwa or maybe is it the sound? For example, wena Grootman. Yeah. Yabo. Like your stardom it's out of this world. yeah To not travel Eastern Cape like in and out like amajita like uBuddha esitsho Big Zulu the way abenza ngayo yes, yabo yes. bonke man like we have superstars kuko nabanye abawa Zahara didn't have to die hungry or Zahara didn't have to get booked because of charity yabo Yep. if uZahara bebhukwa kakhulu bra ebengazozibhala izinto ezebezibhala like because I was that close with uSister yabo but she had the same bonke abantu base Eastern Cape abaninzi bane complaint eyi-one bana we are not getting a full backup Yeah, from Yeah. the Eastern Cape, from inside the Eastern Cape. Yeah. And bayazazi abantu abane-budgets. Bayazazi abantu ababhuka outside. If inoba ngabo abatshintsha le way
singa-grand i-artists zase-Eastern Cape. Do you think by that results in most artists abasuke Eastern Cape xa befika apha like things don't work out kahle? Example like uZahara, things like your contract and stuff. Do you think it's because they're so desperate when they get here because Pana they're not supported? Oh, of so course. xa befika Yeah, for apha, sure. Of they're course, just desperate. of course, sure. of course. So Eastern Cape, like we bethetha ngayo bana i-dream yabantu baphana kuza up because they feel like apha abantu bayabonakala, Yeah. but back home Abanye asibonakali. ababonakali. Nakho Ngelo umzekelo Sorry, first bro. quadrant ndiyakhupha ku-first quadrant. Yabo le way yandiphula inhliziyo ngelaa xesha ndi-grand ngoku. But i-sales zam, number 1 KZN, number 2 Gauteng, number 3 Mpumalanga, number 4 Limpopo, number 5 Northwest, number 6 Eastern Cape. Why? How? I-bookings zam ngelaa xesha nandipopa kakhulu inoba ndandisiye Eastern Cape kayi-3 4 ngonyaka ndingazibala ii-gigs endandisiya kuzo. Why? But qoqa ndibuyele eLimpopo, qoqa ndibuyele KZN, Northwest noba every weekend. So why ndingabizwa ekhaya? Even ke ngoku sendiphumile emculweni sikhaya ke ngisephi Eastern Cape. Why even then? Yeah, because I couldn't need a transport. Akho need transport Akho need kulapha lo accommodation mntu lapha. yabo. Yeah. Why kuthiwa aqala urelease kuqala man? Why? Why? Zikhona ingoma. Why ingoma ezimnandi zisa? I mean abantu baswelekelwe ngo-2020 COVID yabasusa omakhulu yabo. Why ke kungathiwa yo akadibize Wi-Fi yo? Why? But iLimpopo yakwazi unikhumbula ithi ayifani senze 30th ntontoni annual ngicela uze mhlawumbe siculela ingoma ezimnandi. Abanye abantu esingababalanga aba iLimpopo yo iLimpopo Iyasupport iLimpopo. yaphila entertainment And naphana kuyasupportwana phana uyabhukwa phana kubale chef Munada. yo King Nyani King Munada King Nyani pha ubhukwa everywhere. Awukwazi uperform after King Munada eLimpopo, forget. Never. Because as soon as engena Valley. yonke crowd Wow. and udlala everywhere pha. Like Tavern and tavern and tavern. thathe ndawo. Yeah, no matter what. Tavern to You see tavern these to people, tavern. indlela aba-influential ngayo eLimpopo, you see Tira indlela influential ngayo, even the music now xa sithetha nge-accent ye-space yabo. For example, the piano wave, there's a certain tone in accent yabo kwi-piano wave and it's zothi ke ngusathi so they all sound like something Soweto. Now iya kulando kaBuddha yabo, the new rap sounds like him. We must not cut that. We spoke about that thing. Yeah, for Yabo, album ka Anathi, bro, we said it. No, that's Ifani. Yabo, and saphinda sayithetha naku andiyazi man Eastern Cape. Andiyazi noba siyalala for abantu bethu aba who abanalamandla o influencer sithathe aba banganamandla o-influencer. Sorry ngoyithetha ngalo ndlela. Kukho abantu bra ababizelwe. You don't have to they're not vocal about that. Yeah, but there's a certain tone influence abanye basound engalandlela unconsciously, because sometimes you might not spend time with nomculo wakhe. Kukho abantu aba-influential bra abangaselebrate. For example, Bra Ringo, sawazi umnombo ka Bra Ringo, ngoNathi Vusinova. Yeah, for sure. Siyamazi umnombo. Now when we talk Xhosa hip hop, Yeah, for sure. bro. No, I'm not buying your face, bro. I said this. Ayayikhumbula ta. Yabo, I said this before you were here. Yabo. And yazi what check usijava indlela celebrate ngayo, ucheke indlela uBig Zulu embrace ngayo, even nazezi artists sisound njengayo. Yabo. Amkhulwa ndicinga uba mna siya sayiqukumbela xa sithi ingxaki andingxaka andiqondi noba andifuni sithi ise-Eastern Cape, ingxaki kwaba bantu banebudget e-Eastern Cape Yes, ngoba 100%. bahlali bayawudlala umculo. Yep. Yabo. Yep. Yeah. That's it. Ingxaki. If use Eastern Cape une-budget cela ubhuka abantu base-Eastern Cape. Sicela nje loo nto Sicela nje loo Please. Simple. qha. because uba iphondo liphakame na. Yep. Yeah. Uphole wena bazoza abantu. If abazanga it's fine, try again next year. Bazode bayiqhele. Yonke into iyafundwa mos. Yeah. I know that's beautiful, Buddha. That's beautiful. Yeah. I think what is to come now, Buddha? Because asifuna ukubuyisela emva manta.
yeah ndifuna nje uphendula nje lambuzo mpinjam le ukhe wathi wenza umzekelo ngoAnathi wenza umzekelo abantu abasounda the same way. Yeah. Now kumculo I still feel like it's important for abantu badibane. It's important for ingqondo zabantu zidibane and then kubekho ezi discussions so yebo. Here's why ndithetha lento. There was a time kwiSummers backstage hlangana nalomjita dala lomjita ke i-icon kum moja mpinjam ayifani ngqumile yavuda ibane yalazi igama lami yabo no igama lami uKeenan. Okay Keenan. No not Keenan albize efani. Oh okay sure hawu aka kum na Keenan wena ungubani ayifani no ngubani igama lakho ke lomjita kutheni ndaqala ubona umuntu onibuza bana no not Eli waziwa ngalo kubani lakho igama. So yandothusa la bayezikhiphane apha sure ndiringe naye lo mjita sincokola ndive le uyancokola ngaye lo mjita ba lo mjita akazanga ngento bana umculo wakho uNtswembu sharp like uyachuba apha engqondweni phakathi like ungena deeper than ufuna understand wena as umuntu yebo. So kwezingcoko siba nazo nalo mjita ivele into bana jonga amana ayifani ndayincanywa leyo yenze kumili yabo waswitcha wefaka iEnglish wacrosser over to 5FM yapopa yonke la way. But I feel like if unohlala kule lane you can do more because I don't feel like nina as amaXhosa niyasupportana. If wena uzohlala kule way yosixhosa and ufuna uba Venek only izawuphela leyo ipetrol yakho sipopa kwelicane. If ufuna uhlala ba ko 5FM Good Hope hlala ngale way yakamili. This is the style yebo bambe ese style qha manje ufuse in wena babe manje ixhosalaze yonke la uyisharp. Phinde ndibana lo mjitani ngenye imini ehleli ku studio saka Anand uphana naye again kuncokolwa yezwe yebo which is again why the city collaborations zibalekile zange senze ngoma ngala mina basa sincokolo hlobana what do we do next cinga ntoni next so kuphela ku influence wana yo aka behlala noKhulichana kungezwa ngoma but ku influence wana by direction mayihamba ohlobo yebo. So through ke ngokuncokola over igenre ethile incokola le genre sa influenceana sonke nesimove sonke as a movement. So lanto yenziwa ngoAnathi yinto ebiyibonwa ku aka kakade bana man nasi space if not English xa uthi chatha isiXhosa khona imarket for le someone needs to cover lento. But I find at the time was like not me mna gqibo release ngoma ezimnandi mna ndi Eastern Cape. But uthi aka no is a 5FM is a Good Hope is a 94.7 that no ndiyangapha. So bangeno Anathi bangeno Yanga and it made great music because uyawadlala eziklabhini uyawadlala ko 94.7 kwi festivals and it was a kubona Yeah. a dope look. It makes sense, brother. It makes sense. Baye abantu bengazoyazi ba chinda sake sahlala ngale ndlela and it was just a recommendation from a different culture. Yeah, yes, and so I even remember still, Mili Ifunu. Mili, and Mili was Mili. Long time ago. Dayenza qombe phenda yitya. That's a club song too. Yeah. You'll be surprised the last time crossover. I was in grade 10 in Bram that 2 years back. Yeah, but it is a follow like there's a certain set hip hop esiyaziyo qho kwezi clubs lapha eJoburg. But that song will be included. Yeah, well, that was trapish type of vibe. Ngakala xesha kwaku. Yep. Nansi into endifuna omnye umzekelo endifuna ukulahlela sinyana. uDJ Maphorisa ndandihlala naye kakhulu ke yena. Ngela xesha kaDJ Maphorisa wayigqiba kwenza asingoma zakazinhle. My name is the Queen. Wayenza ukhona Thona lo muntu kuphile khona ngala era bo wenza za tracks eziya. And he was like, hey, ndayibona malento yezo house music ne mara I like what you guys are doing with hip hop. Matter of fact, funa uyazi bani yenza njalo and uCasper at that time was on the drop I think uDoc Shebeleza and it did 50,000 views or not views downloads sase downloads ngala xesha in one day or whatever it is. Sasipusha nyana and hip hop was the #1 genre in South Africa. So through Thetha Nathi uMaphorisa was like, no man, I need to take le formula yenu ndizoyifaka kwecala le house. So I need the house music
ibe present online because house music ngelaa xesha yegrotmanzi Yeah. umamele eradweni umamele eklabhini but ayikho esifowunini fowuni ziphethwe sithi ngoMilly ngoKharakara ngoDoc Shebeleza ngo-AKA ngoDalez like sithi ukhulitshana siphethe online so wathatha la mentality wayifaka to house music by the time ngena kwigqoma phorisa se already online ke ngoku uyabona uba i-hip hop influence enye genre so let us collaborate across genres si-influensaneni nakujazz ungafumana esinye iskill sento thathela nto uzoyifaka kwi-hip hop yakho sikhuleni as a nation. Hayi mahle anxosile mkhulu. Hayi mahle kakhulu. Avakele. Mahle kakhulu. Blue. So busabuza ba anything Yeah. that's coming up. Yeah, ayifana ubuyile bafethu ndibuyile musically. Ndigqibile into bendiyenza ekhaya. Ndimnandi phumile emanapkenini bakhulile abantwana. Yo inkosi inyani. Yo mntanami yo hayi yo awuhlele emanapkenini yo. Ngozi baba iva ngokhula ngipenti ngokwena intombi endala wena. Yahlupha kodwa. Good. All right. So ndibuyile just more music and more skits and ngicela ukukhupha a big NB sign too. If umkhono ongamamelanga ngicela uyigqithise le message cela uyigqithise. Kukho abantu that find it funny to nyathela abantu. Yahlekisa you trash wena bakunyathela ifani yalahisa say understand lonto. However, every time uxusha umuntu you are taking away likes, you are taking away views and right now sikwi xesha apho likes and the views zenza imali. Important, yeah. This is how people get paid now. So before ucapkele umuntu online, ndicela ucinge bana imali zabantu these days are tied to views zabo. So as I release ke nami ndizokwenza izinto eziserious, ndizokwenza izinto ezitujayo, safaka iswekile sometimes ndifake kakhulu but ezamani bakhona eswekile. Ndicela if awuyithandi leswekile too sweet grit ayifani. Sukuthi I hate dislike. Yeah. Because xa wenza loo nto unciphisa imali yami. Umntanami usesikolweni nomnye umntanami usesikolweni. So please guys ngicela ngoku sibe kwi-era yothando. Yeah. I feel hip hop ibulelwe kakhulu yi-hate and amapiano akhuliswe kakhulu luthando. People are enjoying amapiano bayadansa benza TikTok. The love is growing the genre. Ndicela kwecala le-hip hop nayo bafethu please ndicela uthando lwenu, leave away the hate. If awuyithandi move on but add love here sizokhulana. New music is coming uzaba neswekile enkulu. Album, EP, single, More music for now. more music for now. More music. For now. Hayi siyabulela. Sibuza ezi cards Yes. zona nazo part of Eswekile. ingxaki akho ndizibona. Don't hate Zanibasele nye imini sidosela amakhazi yes. Okay. Okay, can you they mean- got in a meaning. Siyabulela. Hey Khotman, we wanted to surprise you Buddha. Yeah, and one of his surprise we already done that vibe. Yeah, Sure. and enye ke ngoku life in Jozi with them does it's a refuge for Eastern Cape people. Sizama lembumba basibambani sithi sifuna abakhulu wabethu Sure. bas oversee Sure. yabo. This is an invite also for wena, but ke ngoku sizoyiqala njani lento sizoya kwasa sikolo wawufunda kuso high school yabo. We're going to put something there. It's something that we'll talk about after yabo. We're going to put something so that these kids who dream to be on the media space baboni possibilities. The honest truth, in any sector there's money only if you think smart. Yabo. And akho bantu abashaper zothini abashaper i-country ngabantu who are considered as entertainers. Yabo, of which even that word entertain it devalue dignity yomntu. Yabo, you will be forever an entertainer and then it diminish even their respect emsebenzini womntu. Kwaba bantu kumele bana basirespect andithi siyasayikhankanya into yokubana kukho abantu babambe imali. Yabo. That even when they do these bookings, Yep. they book you because
bayayazi uyayinida le mali. Yabo. So the whole aim about this whole movement is to dignify abantu base Eastern Cape nabase Cape Town. Yabo, so that we get the respect that we deserve. At the very same time, the kids can dream amongst the space with the guidance yabantu who are already on the other side. Yabo. Yeah. So Hotman, sizoyiqoshelisa ke ngaphandle. Yeah, there's that surprise from the kids. Yabo. Sure. Yeah. So yeah, andifuni mosha. Kukani? Mkhulu kumbela nje man. Eke man. Lampuku ilumi vuthele. Eke nathi lampuku. Hey, nathi sesithendeni. Yes. Mkhulu ndingathanda yabo ukuva kuqala lethu as Xhosa rappers uba mhlambi ithini I top 5 yakho ye Xhosa trap are you list nje? Yeah. Like ayizuhamba in numbers. Okay, oqala just so that you are aware. Kule ndawo bendikuyo bengena Wi-Fi, bengena data besekhaya. So bengikho online the whole time. Okay. Plus beniphethe utilili. Utilili awazi uconnect online. Only ngoku ndine iPhone. Ayibona busy nama China so iPhone. No into ekhoyo ngoku but so ndaqala ufika apha ko iPhones na ko online. So ndisemtsha. Okay. Yeah, so kunzima ke ukubiza I top 5 based on skills zabo. Ndingazibiza based on kubani endimvileyo. Okay, yangubani umvileyo. Okay, yeah, ngicimba. Ndimvile uShingi. Ndimvile nguSimowa. Uzimowa. Yeah, Uzimowa, yeah. Ndikuvile nawe. Ndava ku Channel O phofu. Hey, awupopa pha ku Channel O. Yo. Beleka umntana ndithi hey yatsho lo mhluzi. Yatsho lo mhluzi, yeah. Yeah, no yayi grand. Usabize 3. Yeah, ndimvile ngubani omnyane endivileyo. Hey, akapopa apha engqondweni. Akapopa apha engqondweni. Bravo obviously. Sure. Damva kudala. Yeah, that's it for now. Okay, mkhulu. Yeah. Sikhona ke ndadibana nabo apha o Trusted SLK. Yeah. Ndadibana nabo. So yeah, enye into endifuna uyenza bafethu mna for mna as iFan Mr. Herman. Kona ndihamba ndashiya ilabel yangu Disguise. Okay. Ndandiqala label ethi Disguise from eBhayi. Qolo yami zondithatha undibeke. Then deleted this guy. Oh, no, Disguise. Yes. Yeah. So ndashiya la label, yabo. So ngoku ndibuyile emculweni ndifuna uvusa la label again. Yeah. So le label indlela ezasebenza ngayo is anzusayina artist la way you Mabala Noise what. Mina ndifuna usayina ingoma. Or ndizosayina ingoma. So uzawufika wena mhlawumbe Flash uthi Mr. Herman nansi ingoma manje ndifuna ungena ngayo. Masithi siyibiza we-score. Isapho score so ngu-score featuring iFan umzekelo. Yeah. Thathe lena siyisayina under Disguise. So Disguise now becomes the master, the owner of le ngoma. So wena nami sizi-artist under Disguise. Sure. Okay. Thathe le way so as Disguise ufaka imali to promoter le way ufaka imali shoot video whatever yenziwa zi-master yenziwa ku Disguise for le ngoma ithini. Okay. Yabo promote londo whatever seyipope yokule ngoma. Popa kwale ngoma Flash uyaziwa yakwazi uyobooka phana. Uyi-artist independent. So whatever bookings you are making zezakho ngena kuyo. Sidibene ngemaster yengoma. Sidibene ngemaster cha. So the only time yoku esingadibani ko is after le master yenze masithi iTunes. Xa yenza imali masithi yenze 100k iTunes. Kubhatala Disguise direct. Yes. Nanu Disguise uzathi Disguise kule ngoma kuki artist ezimbini. Kuku Flash kuku iFan. Anohlulela izinpiece. But enisi sheka ngapha. Yeah, for sure. Kwi-master. Yeah. But with publishing you keep everything. Yeah. Okay. So every time bakho i-deal yazi mos kubhatalwa for 2 rights. Master rights, publishing rights. Publishing rights akangeni ndawo Disguise. You guys keep it. Disguise ungena apha ku-master rights. Thathe ipiece yakhe and we leave it at that. And then the next song if uyafuna ungayosigna to whoever blow it up. But if uthi mane Mr. Herman uniqhube kamandi kuleyana asiphinde man again uzange ngoma eyi1 awuzi ngealbum one song ngexesha de umuntu abe grand. Okay. Ngumbono omhle kakhulu omkhulu. Mina ziyanivuyisa into ezinjalo yabo kulanto besikhe sayibandakanya yenzeka eEastern Cape. Into engicinga ba mina singayenza kuba ke mina ndingumuntu othandayo umculo nozinikele emculweni. Andizuncame nxa iba
ndingabhukhwa ekhayeni okanye kwathini zawuqhubeka ndisenza into endikwazi uyenza yeah. ndizame noziphilisa ngendlela endikwazi ngazo yabo. Kodwa into endiqondayo uba singayenza thina abantu bathanda i-art kuba thina sizama umanyana ke noba ekhayeni kwenzeka ntoni sizama ukwenza le nto siyithandayo. Yeah. Noko xa siyimbumba akuzufana naxa umntu ezenzele iyi-one. Yilo way. Yeah. And don't be afraid to cross genres. Sure. Yeah. Ungaphilela up, Yeah. ungaphilela up. Amahle ancane. Enkosi kakhulu Khotman. I want to ask, is there anything, okay, obviously, Chloe, social media personality, your role model, Thando Ngathanda. So, is there anything you'd like to say to someone who's looking up kuwe right now? Like a young kid from Ebai, not even just from Ebai, but From anywhere. yeah, from anywhere. Yes. There is one campus, guys, and I understand bana akomdu uyipreachayo lendo, and this might be the only time uyivayo this week lendo. There is one campus that you should follow according to Mna. That campus is the way you feel. I know kudla ngothiwa follow the campus yemali. Wherever the money shows, iyanpan. Mna ndithi wherever it feels better, iyapan. Use that campus. And sometimes izinto that feel better don't bring the most money. Sometimes bathi no imali ngapha sacrifice, and you're like, hey, I have to sacrifice. Mna ndithi try the other way. Kabaya mas compromise. Basiva lapho yeah. I think Hey, it thank you guys for tuning in with Life in Jozi with Them Does podcast. Listen, I funny, Flash, Buso. Blue K. Yeah. we nice. Hey, money. Yeah. Hi, that's a Khotman.